la, khawvel haksatna buaina kawmkalte lo mah leh zong, i biak Pasian in tuna in pha teng pia tuni-a Zogate saina nuai-a Christmas hun lawhna a mi mun cin khan Modern High School ah mi zate in program man thei ta zian Mangpa thupi na tang hen la. Lamkaiten a sau gen ding ciang gintak ziau un, minute 3 ciang a ngual ning vah ciang in maw. Nan la zong kei hi le tuni a special deuh ang pei ka hi a. Zo Christian Leader Forum cih pen ko chairman ka hih ziau in tua pen ah in ding sia bangin bangbang zong le, Zo Christian Leader Forum a ka member site mah ding sia ta in ing ding leu ci mai vai. Kai kai mai ba. Tam teni ba in ka bana tunin Zo Presbyterian Church Silitangin hun zong kang, a nih a kang thuak khawm ding hi a, tua mi tun kang gen masa hi vanin. Tuni lamkai za om tate, president te, a tuam lamkaite hi lo le, khuasung lamkai lo le, tuni a Zogate le, a tuamtuamte na bawn un zahna salam kang tung masa hi. Tunin hi minute 3 ai ciang bang ci pat deuh ka thei zo nawn sia maw. Bang hi le ka lung a dam a. Tunin hi i nam in, i nam in ci vai in, hat tuam in kikaikhawm lei zong kikaikhawm thei nawn sia. U le nau in kikai lei kikaikhawm zo nawn sia. Tu le ta in kikai lei zong kikaikhawm zo loin. Tunin Zo nam, Zogaten, Zo sunga khanglai zosiate, i ci lei mah ang kaikhawm thei ziau un, amaute zen Pasian min i phat ahi. Tua banah tunin hi beng no khat, hi ci bang vai guan hi tunin thupi ka sa mahmah mai a. Lai ci hi kei zong, neno khat kang gen ding a, ka na lunglut ahi ding a ci vai in maw. Ka pianna zaw in sawt ta mahmah tho in, la nih ka na phuah leh a ngaih lote lei mah tunin ka mangngilh ta a maw le. Khat zong thei nawn lo. Khat hi Pasian na ka sep ciang a Mangpa na ka seppih ding ka ngetna ahi a, khat pen ei le rapture tun ciang a ding a ka na phuah in, hi le zong record ka na bawl kha lo zia na mang dawh ta a, kei zong na lunglut mahmah ka hi a. Tua zin Aizawl a Bible ka zin lai ni, Ramhlun Pastorate numeite in khawmpi na hin introduction bawl ding na ngan va ci vai maw. La khat nang sa dih ci ta lai zang uh khawmpi na. Kei zong ka la sak pen ka sa lai zang ka sa le a kaidan ko zawl la ka hi ciang a, Pasian la dia gingta ta lo maw. Hangpi na la sa hi zawl lai liang ci maw ba. Pasian lai ka ci maw. A ngai a, a ngai a ka na record kha lo hi. Dahhuai ka sa mahmah mai a. Tuni a ei mi sungah, tuni a hi a group hi ta le mimal a la sa siam hi zai uh hi. Mangpan thupina tang hen la maw. Pen khatte bang America, UK la piang hi leu cin, na dam sung ua na ne khop ding uh, na muh theih nading khop ua Pasian talent ang pia hi a. Hi le zong lungkia sivau in Pasian lopi nadingin i talent-te sukung zel dingin Pasian min kang cial ahi. Tua banah kang gen kha nei le, tunin lungdam huai ka sa a, Zoga kici hi i nam nuai-a kikhaikhawm ahi cih tunin ka thei pan a, hih mi zia Pasian min ka phat ahi maw. Tunin lamkai masate i dem nai sia, nidang lai-in i nam tawh zu le sate na kizomin, i nam tawh sannem late na kisa-in, i nam tawh Pasian phat loin Satan phatin, zan khuavakte in zu le sa nei-in i na kalsuan a. Tua banga um lai tuni-a lamkaite lunggelna tawh love song zong hi nawn lo, La duhdah lote zong hi nawn lo a, khantan hoih gospel la tuni a sa thei. I nam nuai-a organization khat ci nei mah, platform poimawh tak tuni a Zogate hi zia Mangpan thupina tang hen la maw. Mailam munah tam bang hing hi to zel din zong Pasian min kang vaihah hi. Tunin khat kang gen kia ding a, tuni lasate zong nidang lai Pasian late kisa in, Pasian late sa nan leu zong a lasa uh ei innkuan ah a zui lo nungak tampi, tangval tampi mu a maw. Tuate hi i ngaihtuah ciangin a bat a sa a taktak practical a hihpih lo mi tam ta om a. Tuate hi hi nawn lo a, tuni a i lasa uh Pasian i phat mah banga i la i awte cama sa lo a, i kam i hinkhua mahmah hi. I biak Pasian hingphat tawntung dingin Pasian min in tuni a Zogate ta le tana nungak tangval zosiate Pasian min in kang vaihah nuam, kang ngen nuam ahi. Tua banah tuni hi Pasian min a kal i suan ding ahih leh tan ngam ngai hi. Maw, tan ngam ngai hi. Tulaitak a, a saupi ka gen si ding a, Mizoram a lasa siam pen a tu kum khat a a tel keu lo na thei lo a maw. J Lalrosanga kici pa hi Mizoram pumpi a lasa siam pen dan a hi ang tel uh hi a. Love song, zawl la sa i le ni ta khat a lak nga lak guk uh silpi a muai cu. Hi le zong ang kingaihtuah Mangpan talent ang pia hi a. Tuni a ka talent te Mangpa dia ka zah lo a, hi love song sakna ka zah hi leh ci ni. A hinkhua maw ang kicensia a man mah gen tai cai leh Pasian la kang sak a kang sak ciangin midang a love song ka sak lai-in a lak nih lak thum pi ka na mu hi napi in Pasian la kang sak ciangin calendar khat vel po ka mu ta hi ci ko maw. Hi le zong ka kalsuan to zel ding a, sum le pai deihna, minthan utna, popularity zonna hi lo a, Pasian talent ang pia pen Pasian lopi-in ka zang ding hi ci ni. A testimony a gen a, Mangpa thupina tang hen la maw. Tua bang hi thei dingin tunin, ya, nungak tangval lasa siam in kalsuan zosiate tunin hi kang vaihah nuam mahmah hi. Tua banah greeting ahihna tawh tunin i gamah buaina haksatna tam ta om a, i nan le zong liamna Mangpa i Mangpa Jesu Khrist ah hing pian ding lamdawn ding i hi ta zia in, na hinkhua liamna om hen la, nangma mimal ah liamna hing tung ta hen la, na inn sungah liamna hing tung ta hen la, na zi na ta kal ah liamna hing tung ta hen la, i hattuam ah liamna tung hen la, i khuasung ah liamna tung hen la, i society tungah liamna tung hen la, i gam i lei ah liamna hing tung ta hen. Mangpan 2025 Christmas lawhcing ta le kipak ta mang ciat dingin na bawl ing gualzawh ciat ta hen. Kipak ing ei. Lungdam huai in.